Aquí arriba en la parte superior el electrocardiograma marca los eventos eléctricos. La onda P representa la despolarización auricular que precede a la contracción atrial, la cual es responsable de la patada auricular que completa el llenado ventricular al final de la diástole. El complejo QRS indica la despolarización ventricular y marca el inicio de la sístole ventricular. En la curva de presión ventricular, que es esta que está aquí en rojo, vamos a observar que tras el QRS la presión se eleva rápidamente. Cuando supera la presión auricular, se produce el cierre de las válvulas atrioventriculares tricúspide y mitral, generando así el primer ruido cardíaco S1 o el loop. Durante la fase de eyección, la presión ventricular alcanza su pico y luego cae. Cuando desciende por debajo de la presión aórtica y pulmonar, se produce el cierre de las válvulas semilunares aórtica y pulmonar, originando el segundo ruido cardíaco S2 o el DUP, que marca el inicio de la diástole. La onda T del electrocardiograma representa la repolarización ventricular que ocurre durante la diástole temprana. Así, la sístole eléctrica precede a la mecánica. El QRS ocurre antes del aumento de presión y la T antes de la relajación. Esta correlación es importante para interpretar, por ejemplo, fonocardiogramas y entender patologías como por ejemplo el desdoblamiento del S2, soplos cardíacos, etc.